Biakä mal, malɛ kɛ nhiam. Gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ truck kiɛ thurbil mi di̱i̱t mi ci yak kɛ key South Sudan kɛnɛ Uganda. Riɛk ɛ lat kɔn mɛ tuɔɔk kä Nimule. Ŋäc kɔn Nimule key ɛn daan ɛn la thurbil diaal ben a cuŋ thi̱n mok kɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Thurbil mɛ kulɛ la thurbil duŋ South Sudan mi ci thia̱a̱ŋ. Wa jɛn ca thia̱a̱ŋ kɛ kuak kä ti naath ti kɛ rɛydɛ. Ci thurbil mɔ cɛ yak. Nɔ. Jɛn bi kɔn lat ɛnɔ. Thurbil mi di̱i̱t mi ci yak dee duɔ̱p rɛy wi̱c kä Nimule key South Sudan kɛnɛ Uganda. Thurbil mɛ truck diɛn nɛn gua̱th mɛ bɛɛr gua̱th mɛ duŋ South Sudan SSD, diɛn nɛn gua̱th mɛ number te thin bä, number of this thurbil mɛ ci yak nɔ. Diɛn nɛn wi̱cdɛ gua̱th cɛ rɔɔdɛ nor. Nor mɔ. Ɛn thurbil mɛ cɛ naath cɛ kɛ näk rɛydɛ. Ɛn thurbil nɛy ti kɔn in te rɛydɛ wa cɛ nɛy ti cop kɛ dhieec. Cɛ kɛ näk ɛ thurbil mɛ ti ji̱ South Sudan kɛn diaal. Näk dan näk kɛ kɛ duɔ̱p ran a ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ wa thurbil jɛn cɛ thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ ni jal cɛ lua̱ŋ jal ɛ mɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ dhieec ɛ tɔ̱ nɛy rɛw rɛydiɛn kɛ passenger la nɛy ti kɔn tin la jal kɛn tin wä kä South Sudan ti wä kä Juba. Ɛnɔ. Ti ram mi mɔ police ti rɛydɛ nyɔk ala police ram mi jäl kɛɛl kɛ jɛ ɛn thurbil, kɛ thurbil cɛ thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci kɛn lat kɛ jɛ. Ti gɛr kɛnɛ ram assistant dɛ ti kɛ rɛydɛ ɛn thurbil bɔni, you know. Jɛn cɛ thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. So ɛn gua̱th jɛ tɛth ni bä cɛ raradiɛn mi kɔk nyin kɛ gɛ kɛ car bɔni cɛ pɛn wi̱i̱dɛ kɛ duɔ̱p dan ɛn ŋɔɔcɛ kɛ jɛ. Nyɔk mi ji̱n gui̱cä jɛ mi tuɔɔk nɛ mɛ ala dup tin kɔn ti wi̱n mi duɔ̱p mi tɔt ci duɔ̱p mi di̱i̱t. Kɛ kɛn heavy vehicle ti, kɛ kɛn kɛ thurbil thiak thiak, ɛn a ca di cu jɛ kɛn gua̱th mi dɔŋ dee coth kɛ jɛ, kɛ mi guiɛnɛ, di nɛn gua̱th mi nɛn thilɛ asphalt ɛn tämɛ. So gua̱th ɛ tɛth thin, tɛth ɛ gua̱th mi thil asphalt mi thil car, you know. Di nɛn. Kä jɛn ɔ tëëkɛ kuak ti ŋuan ti ti thin. So kä nyɔk penɛ gua̱c ti kɛ na ti kɛ thuk, you know. Kä ca jɛ wee jakä wee ba jɛ load ɛlɔ̱ŋ. So mi raan guic jɛ kɛn thurbil ti kɛn thurbil kɔn tin kua tax la kan kɛ la thol buk. Jɛ kɛ billions of South Sudanese pound dɔŋ wä kɛn kɛ million dollar. Ti jɛ kɛ kɛn thurbil tɔnɔ kä ŋuɔ̱t ɛ bä la condition nan ti kɛ thin kɛn thurbil cikɛ condition dɔŋ dee kɛn load mi di̱i̱t loŋ dee kɛn naŋ jɛn tam mi ŋäc kɔn ce̱tkɛ riɛth nhial tin kɔn tin jäl nakä kɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Riɛth nhial ti ci jɛny ti ci condition diɛn cɛ gɔaa kɛ ɣöö dee na jäl thin. Kɛn ti ko dup jiɛ kɛn dee thurbil dee ka riɛl kɛ nyɔk kɛ gɛr. You know, ko thurbil mi yäk nyuth jɛ gɔaa ni ɣöö dee ja balance dee ja ŋa̱c kɛ ca jɛ dial load ɛlɔ̱ŋ kɛ kuak ti ŋuan ko mi ca thiäŋ ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɣöö dɛr yak kɛ ɣöö kɛn thurbil ti kɛ thurbil di̱t ti mi ci duɔ̱c thiaŋ ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ba overload it. Gua̱a̱th bɛ rik bɛ jɛ kɔs. Jɛn ko nɛy ti cop kɛ dhil inɛ kɛ kui̱dɛ mɔ. Kɛ ɣöö mi ɛ normal di nɛn gua̱a̱th cɛ rɔɔdɛ ŋany te mi nɛn cɛ rɔɔdɛ ŋany gua̱a̱th mɛn. No, cɛ rɔɔdɛ ŋany. So riɛk ɛmɛ jɛ riɛk dan ci tuɔɔk kä Nimule kɛ nhiam, ɛn thurbil ti ko dee duɔ̱p wa jɛn tëëk ni ti kɔn ana pɛth dee duɔ̱p la jam moc kɛ police ba police la rɛydɛ ko bɛ ŋa̱t kulɛ gaŋ bɛ thurbil wee kulɛ gaŋ ko ti kuak rɛydɛ. Jɛn police mɔ ci cu liŋ gua̱th mɔni. So jɛn dan go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛɛl te ni da̱ŋ diɛ cakɛ nɛk kɛ rɛy wec kä Nimule ti la South Sudanese ɛni kɛ te man.